cyahindutse Kibungo none ubu ni mu burasirazuba bw'u Rwanda. Ibihe byo hambere byavugaga umuntu kubera ubutwari cyangwa ubugwari bwe, umusozi cyangwa akarere bikavugwa kubera ibyakabayeho cyangwa ibihakorerwa. Mu Rwanda rwo hambere yuko abazungu gaturika barugeramo bakaruzanamo imico y'iwabo, hari imigenzo yemerwaga hakurikijwe uko abahatuye bayikoresha. Gisaka, kamwe mu duce twavugwagamwe amateka yihariye, umuhanzi Masabo Nyangezi we yanze kwerura ngo avuge udutaro, abyita utudege tw'amayobera. Kuki Gisaka bakivugagamwe uburozi bukabije? Abenshi bavuga ko impamvu bahitiriraga kuroga ari uko ngo haturanye n'igihugu cya Tanzania, ariko nanone ngo havuga umwotsi nuko haba hari umuriro. Niba se bakoresha imigenzo gakondo, kuri ubu bihagaze gute? Ubu turere twa Ngoma, Kayonza na Kirehe niho hari mu Gisaka, azisanga hari bamwe mu bagikora iyi migenzo ndetse bakiyemera cyane. Menye neza ukuntu mubikora nuko Zaganamo zokozoka komeza. babazaniye umuntu wapfuye muramuzura. Seja yego. Mu byukuri izi mbaraga ibintu mubikora gute? Izi mbaraga muzikura he? Cyukulukuta wakamachikale wata cyukulukulu kubera iki wazanye kamera angaha? Iki cyukulukulu ni iki? Iki cyukulukulu moto babare pe twarimo tutembera, twari tuje gushaka amakuru. Makudu cyangwa noneho tukwemereye kuguma ahangaha tukagumana natwe igihe gito. Yego murakoze. Hasi Hoja kuzimu agomba kubahiriza adakna mataka melokole zabelela melakli zalal mel wana angle chakna mandak jika melokole zabelela mana mutu wanga verde adakna ma ya nemeye kumuguhuzurira nkamugarura ku isi ukazakorera umuryango wanjye. ndabyemera kuko ndamukunda.
Hika na masukuna masakaliwan. Lege besim brokusim la lele otse besim ni desene kase bromidizele. Sokuna masakaka. Rebes. Desele misede. Soko samana tika. Jangan masukkan masuk sekolah. Jika ni kana mandat sekolah. Aba kada matikan orang matikan orang kacabi. Isa kabasa. Isa. Jangan lukman. Muko nabira iri imbere ya data. Yuko nzakorera byose. Nkarindi igihango cy'umuryango. Ndasabye imbaraga zimanuke. Zongo no buchuka. Jiga da mazwa. Inari bala kama zuwa dafika. Anallah. Zongo do fuka falaha. Waibi yudhiba kana mafasqat. Indallah. Zaba. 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 Zaba limu. Zaba. Zaga. Zaga. Zaba limu. Zaga. Zaba limu kichalwa. Zaba limu kichalwa. Zaba limu kichalwa. Indallah. Indallah. Wabadu kalifaha. Soko to fukuli khamadali kamala waziki da wanabadi bakala wadrasimuni wakadaba dakina wa. Zagada. Zagada. Soko damu. Muko nabisezeranyije imbere ya data. Uyu muntu ngiye kumuzura mu buvuri buzima mugaruri buzima. Zada kinada wabadi kafiya zabiyata. Zaba kinada wazabi kilada wazabilada. Izabi wakalada wazabi kada. Isa kalamati kalmuska. Wazabi kinada wazabi dubi kada. Isa. Wa isa balu kinada. Kinadallah. Sono você. Singana wabadu kalifia wa madhika. Singana wabadu kala idha kaburu kimanadha.
wa ibadilika fayadala zogina Zulu Zulu Canada Zulu Zulu Canada Zulu Canada Zakada basika Zulu Canada Wabado kalifaya inarida wabizuiwa Canada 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 Iyo tumaze gukora akakazi yego egera uriya mugabo umuntu wawe tugiye kumugusubiza ari mu buzima ariko ugomba kugendera ku mabwiriza yacu Canada kamalika bataka kwa mwaka indala izaba Canada wabalika maswana matka sika zaba tono do zaba zaba Canada wabaduka farika na wadabadikili adaba malaka badikili fano wala sala ina badukili fakamara watawani matibadikili jwa Muko warahiriye kuzakorera umuryango ukanateza imbere ibyo tukubwira tugiye kugusubiza umuntu wawe ari muzima asubira mu buzima kandi koko wabibonye wadusezeranyije kuzadukorera igihe cyawe cyose cy'ubuzima ukazavangaha Njengo murozi w'igisaka migize mu ruhare Zaga nabasuka Sono bose eterema umuntu wawe nawe asubire mu rugo mu muryango